Igo mbuya ande gose mbobende? Igo mbuya ande gose mbobende? Chisegi ngokorigwa abanto baminto, eye tari size yane. Omosara mwandigete anga bono naansire gochweria chianga, bono chiri gochinching'isana nasusanire, ogochikorigia eke bagatire rogoro nomokoruto, nomokoruto. I want to promise you ng'a monto taiyo oratenene ase enchera yokoreta amagenderero aito igaa West Mugirango, walai Tata nansometie oboaccountant naende ngasoma obowakili. Oyio tokogenda komo, West Mugirango will be the number one constituency in the Republic of Kenya wapende wasipende. Ya Sironga Girls tutaletewa 10 million shillings za Nyaigwa Girls tutaletewa 10 million shillings za Nyamira Boys egere chindwero Ekero Omonene oyio gagocha, inkomotereka nere motoanishe echinde chia nyamwetureko, na gesore, na kebirigo, egere chisukuru chiaito chinakogenderera. Ebe ng'a Nyasae oyo ogokunete okambeka ekerogo eke, Nyasae oria nere oroo bono, naende nere ogocha koba 2027. Inche namosabire naende agokune, keria gwakorete riria, bono ogekore namagoro onsi, egokoera omote oyo oro nkwamore. Mote oyo richumbe tori kwama gaki. Abana mbari konyora ebasari kera omwana, chisukuru morochi nkorosigu chire. Erami teanseti kororekana etande kororekana 30 years. Nyasae oria ngosaba onyigorere emerango eria namosabire naende naye agokune ogenderere gonsabera tokore eki togokora econstituency eye yaito egende motwe. Tiga twanche econstituency yaito. Nilipoalika Mheshimiwa Rais akakuja Last time alituahidi namna hii, tutafute shamba atujengee stadium kama ile ya Talanta kule Nairobi. Mimi nataka kutangazia watu wangu wa West Mugirango, nilipendekeza kwa rais Stadium ya Nyamira kwa sababu West Mugirango ndio headquarters ya Nyamira County. Hiyo stadium Mheshimiwa Rais anatujengea, nilipendekeza ijengwe hapa Sironga kwenye tuko na shamba ya kutosha, kuhamishe maendeleo yenye inakuja kwa kaunti yetu. I want to pray that the God that you worship touches your heart you release my request for Sironga Stadium. Mheshimiwa Rais akikuja atuanzishie hiyo stadium.